Capitro 8 de la Aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de E. L. Kearney. Tio ci estas LibriVoxa sonregistrajo. Cioi LibriVoxae sonregistrajoi estas publicavagiae. Por plia informoi, au por voluntuli bon volu visiti LibriVox.org. Sonregistrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll Chapitro Oc Croquet ludo ce la cera damo Ne mal proxime de lenireo staris granda rosarbo Cresci surgi BLANCAI rosoi Sed jen tri giardenistoi occupisin pentrante ilin rugiai Chortio shainis al Alizio tre stranga ago, si al proximigisin por observi ilin. Jus alvenante, venante, si audis unu el ili diranta, Quin? Vi gardu vin! Vi jam nesh pruzzu sur min la colorilon? Mi ne povas ne, diris Quin malafable. Ien juste vi, Quin? Quin? ciam vi culpigas la cunuloin. Vi, sep, vi ne curagiu paroli, rediris quin. Nur hiera mi audis la damon dirante che vi meritas esti sen capigita. Pro cia culpo do, demandis la unue parolinta. Tio ne estas via afero, du, diris sep. Cinepre estas lia, assertis quin kai mi volontes ci igas alli la culpo estas che sep al portis alla quiristo tulip tubero in anstato bulboi. sep passie de jetis sian broson kai comencis nu el cioi mal justa e ferroi sed en tiu momento li ocase ec Alizion, alicion, ciu staras apude observante ilin. Li rapide subigis lian coleron, la aliae circau rigardi serchante la causon de lia ec halto, cae cioi humile salutis sin. Ciu vi affable volus diri al mi, alizio demandis iom timeme, cial vi colorigas in rosoin, quin cae sep, Diris nenion, sed directis la rigardo in sordu, Ciu per tre malauta vocio comensis. Nu, fraulino, la facto estas, Che iena arbo devas esti ruj rosa, Cai ni errare plantis blancrosan, se la damo el trovus tion si executigus nin cioin sec veni nun clopodas lau eble porche anta olsi al venos en tiu momento quin ciu con plena visagio constante rigardadis trans la giardenon e cris ien la damo ien la damo la tri giardenistoi tui jetis in terren, cae cusi sur la ventroi. Alizio ecaudis la sonoin de multae pied pashoi, cae al rigardis. Si sentis fortan extitetson, cae fortan desiron vidi la damon. Unue marcis dec soldatoi, cioi portis trefoin, Tioi soldatoi havis platain rectangulain corpformoin, same ciel la tri giardenistoi, cun la manoi cae piedoi apud la quaranguloi, sequis dec corteganoi. Tioi ci estis ornamitai super la tuta corpo per carooi, cae marsis duope, ciel ancau la soldatoi. Post la corteganoi sequis duope la regiae infanoi, ili marsis mano en mano cae gioie saltadis. Post ili sequis la gastoi, La pli multo el ili estis ge regioi, ca inter ili alitio rimarchis la blancan cuniclon. Gi parolas rapide ca exciteme, ca ridetas ce ciu diro de la aliai. Post la gastoi solene marscis la cera lacheo, ciu portas sur velura cuseno la regian cronon cae en la fino de citiu maiesta processio ien la regio cae damo cerae. Alicio iom dubis, ciusine devas, same cia la tri giardenistoi, cusi horizontale sur la ventro. Sed ci ne povis memori che existas tia regulo pri processioi, cae crome pensis ci, por cio utilus la processioi se la ce estanto i devus cusi sur la ventro kai sec povus vidi ilin dolci starri serene kai attendis kiam la eminentuloi al venis apud alition, cioi haltis kai rigardishin la damo tornantesin alla lacheo demandi severe qui si estas la lekeo nur clinis sin riverense cae ridetis. Vi idi oto, diris la damo, cae scuis mal la capon. Poste si tornis recte al alizio, dirante, Ciel oni nomas vin infano? Mia nomo estas alizio, se placas al via dama mostino ci respondis tre gentile, sed ci aldiris al sia parte, ili ja estas nur aro da lud cartoi. mi certe ne devas timi lud cartoin. Cai ghiui ienai estas, diris la damo, montrante alla tri giardenistoi, ciui cusas circao la rosarbo. Char ili cusis sur la ventro, cae la desegno sur la dorsoi estis identa per la tutta aro, protio la damo ne povisti veni, chu ili estas jardinistoi, soldatoi, corteganoi, au ec tri el siae proprae infanoi. Ciel ain mi povas tsiigi tion, diris Alizio, gi tutte ne estas mia afero, sed malgrau la extera curagio, si interne iom tremis. La visagio de la damo purpurigis pro colero, fixe rigardeginte alizion dum uno momento, same kiel rigardegas la sovagiai bestoi, si criegis, «Oni oh, sen capigusin!» Ernie oh, Sinn! Oni sen sen tajon parolas diris Alizio tre laute kai tre firme kai la damo silentigis la regio metis la manon sur sian bracon dirante per tre malcurragia vocio consideru carudino che si estas nur infanino la damo malestime tornisin for de li cae ordonis alla lacheo, che li turnu ilin supren. La lacheo zorge ali flanchigis ilin laula ordono, levante ilin per la piedo. Levu vin, diris la damo per lauta sibla vocio. La trijardenistoi tui levisin sur la piedoin, cae comensis clin saluti la region, la damon, la reggain infanoin, cae cetere. Cesu tion, criegis la damo, vi donas al mi la cap tornigion. la rosarbon, si daurigis. Cion ain vi tieci faris? Se placias al via dama mostino, diris tu per tre humila vocio, starigante sin sur unu genuo. Mi estis penintai, Mi comprenas, diris la damo, quiu inter tempe estis apude rigardinta la pentrita in rosoin. Oni oh, sen capigu ilin! Mi ne permessos al ili executi vin, diris Alizio, cae si tui cash metis ilin en granda florpoton, poton, quiu staris apude. La tri soldatoi circa o vagadinte quelcae minuto in por serci ilin fine marcis for por recunigi cun la ceterae tu iliae capoi estas iam for de le shultroi ec cris la damo revidante ilin ilioi capoi iam estas for laute cris la soldatoi si placias al via dama mustino bone diris la damo «Ciu vi povas crocet ludi?» La soldatoi ne respondis, sed rigardis Alizion, char por si la damo evidente intensis la lastan demandon. «Yes!» cris Alizio avide. «Venudo!» respondis la damo. Alizio aligisin alla processio inter la gastoi, cae ege sci si volis tsi cio estas occasonta estas estas tre bela tago diris che sia flanco iu mal forta vocio tornante la capon si vidis che la blanca cuniclo marchas tu ope cun si cae time rigardas en schian visagion. Tre bela, consentis Alizio, cie la ducino? Shhh! la cuniclo tui flustris en scian orelon, cae jetti sorgo plenan rigardon transie sultro. Tiam, levintesin sur la pied pintoi, li metis la buson al scia orelo, cae diris en gin, «Oni mort condamnis scin!» «Pro cio?» Alizio demandis. «Ciu vi diris domage?» diris la cuniclo. «Ne!» Certe, ne, respondis Alizio. Lau mi, tutte ne estast omage. Mi diris, procio? Shia sorvangis la damon, la cuniclo comensis. Alizio presca sufocis in, penante netro laute aridegi. Shhh, la cuniclo murmuris de nove. La damo audos fin, shia alvenis io malfrue, caladamo diris che i giula lud locoin ec tondris la damo oni tui comensis circa o curi en ciu directo cae pro la clopodoi ce igi faligisin reciproce tamen en la fino post celce da minutoi ciui trovis la proprain locoin cae la ludo comensigis neniam en la tutta vivo alizio vidis tian strangan croquet ludeon cie sur la grundo alternigis parallelai ond linioi an stato ligno pilcoi oni usis erinazoin por frapi ilin an stato la ordinara ligno martelajo oni havis vivantan fenicopteron kai la arcoin oni ansta tauis per soldatoi qui devis corbigi sin kai sta radi sen move sur la manoi kai piedoi egale Pur alizio la cefa malfazilo estis la malfazilo el regi la fenicopteron prosperis al shi comforte formeti la corpon sub sia braco cun la cruroi pendantae post ci, sed ble ofte, ciam si iam bone rectigis la colon, ca estis preta frappi per gia capo la erinatson, gi persistis circa utordi sin, ca rigardi en sian visagion, cun ridinde confusita mieno che ciu revido de tiu confusita bird visaggio si ne povis ne ecridegi ancao ciam si succesis mal suprenigi la capon cae de nove volis fari la frapon jen la eri nazzo mal volvinte sindum si penis mastrumi la birdon jam rampas fur crom cio ci en la directo kien si volas frapsendi la erinazon, plei ofte mal helpis la tre onda grun surfazzo, cae fine la arcoe ofte rectigis in, cae marcis for, pur al paroli aliaen arcoen. Alizio baldao convincigis, che la croquet ludo, ciel oni ludas gin, ce la cera damo, estas tre Malfatsila. La parto prenantoi, ne attendante la vizon, ludis ciui samtempe. Oni ciam discutadis, cies estas la diversae erinatsoi. Oni malpatsis, cae et batalis por posedi ilin. Post ne longa tempo, la damo tutte furiosigis, circa o marche gante kai crie gante ciu minute oni sen capigulin oni sen capigushin tio estis por alizio tre mal estas vero che gis nun si ne havis disputon cun la damo sed si tre bones ziis che tio facile povas ocasi Kai se mi offendos shin, pensis shi, kio o casos al mi. Tie ci, oni tiel ofte ordonas sen capigoin, che mi rinde estas, che ec unu individuo restas vivanta. Si ci circau rigardis, serciante rimedoin por porcuri, cae dubante, ciusi povos retirisin, ne rimarcite. Dum tiu circa rigardado, si rimarchis strangan aperon en la aero. Unue, si ne povis imagi cio ci estas, sed observinte gin, celci da momentoi, si constatis, che ci estas grimazzo. Do, la cescia cato venas, si concludis. Nun mi havos cun parolanton. Ciu vi bone? progressas en la ludo diris la cato quam aperis nur la buscho kai la cetera parolilaro tui quam aperis la oculoi alizio amike salutis sed ne utilas al paroligin pensis si gis la orelloi aperos au almena unu el ili post unu minuto iam aperis la tutta capo alizio demetti sian fenicopteron cae commenzi stoni plenan rapporton pri la ludado gioiante che nun si havas attentan auscultanton la cato shine opinis che iam estas videbla suffice dalia corpo che li aperigis nenion plu la o mi Oni ludas tre mal diris Alicio, per iom plenda vocio, cae ciui tiel laute mal pazas, che mine povas audi mian propran vocion. Oni ne havas definitivain reguloin, au se existas tiai, oni ne attentas ilin. Ancau vi ne povas imagi cial confusige estas che cioi ludiloi, pilcoi, arcoi, cotopo, estas vivai. Exemple, ien la arco, cion mi devas celi, promenas ce la alia bordo de la ludeo. Cai jus ciam mi volis martelumi la pilcon de la damo, gi forcuris de la mia. Ciu vi trovas la damon agrabla? Diris la cato per malauta vocio. Tutte ne, respondis Alizio. Si ja estas tiel extreme. En tiu momento, si rimarcis che la damo staras malantau si, cae auscultas, do si daurigis. Lerta cae trafema, che neniu alia havas etch la plei malgrandan grandan venc chanson la damo ridetis afable, fable kai preter passis chi una ein vi al parolas diris la regio al venante anta alizion kai rigardante e large mal fermitai oculoi la cat capon unu mian amicon alizio gentile respondis permessu che mi presentu al vi la cescia caton. Mi tutte ne aprobas cian aspecton, diris la regio. Tamen, se al gi placos, mi permessos al gi kissi mian manon. Tio ne placas, diris la cato la regio metti sian regian corpon por protecto malanto alizion vinne insultu diris li el tiu rifugeo kai ne rigardu min la cato ja raitas rigardi vin diris alizio tion mi certe legis en iu libro kvankam mi ne povas rememori la titolon tamen ci devas esti forma vita, diris la regio fortem fase, cae alvo quinte la damon, ciu en tiu momento preter passas, mitre volas, diris li, che vi, carulino, formovigu vigu tiun caton. Por forigi cioin malagrablajoin, ciu gravae, ciu trivialae, la damo ja havis ciam la saman rimedon. Sin capigu cin! Si diris, ec ne turnante la capon, por rigardi. Do, mi venigos mem la executiston, diris la regio, cae tiu cele li tui rapidis for. En tiu momento Alitio ecaudis la vocion de la damo, quio malproxime criegas furiose. Iam triludantoin, la damo mort condamnis nur pro neceestuan siae vizoi. La ludado faricis tiel mixita, che Alitio neniel povis tertigi, quiam si havas la vizon do si prudente decidigis reiri por el trovi se eble la nunan staton de la ludo, cae serci sian erinatson. Sian erinatson si trovis patalanta contra alia erinatso. Ien tre opportuna momento por morte lumi ilin unu per alia, sed unu circunstanzo mal helpis scia fenicoptero forrestis en alia parto de la giardeno, cie, lau la informo de sciae oculoi, ciclopodadas per tre malertai flugpenoi levisin sur arbon. Si recaptis la fenicopteron, cae raportis al sia lud loco, sed la batalo iam finigis, cae neniu el la erinazoi restis fidebla. Tio tamen ne estas tre grava, pensis Alicio, char ancao malaperis ciui arcoi. Do pacinte la fenicopteron sub la braco, porcegine ree forigiu, si reiris alla cato, en la espero iom pli babiladi cungi. Circao la cato, la gastoi granda masse colectigis, cae forta disputado ocasas inter la executisto cae la geregioi. Ciui ci parola sam tempe, la ceterai silente circa ostaras, cae excitite auscultas. Tui ciam alizio aperis, ciui disputantoi alvocis cin por decidi aferon. Sed char ciui paroli sam tempe, estis por si tre mal facile bone audi la diratain vortoin. La exekutisto argumentis che oni ne povas de tranci capon se ne existas corpo de ciu oni povas apartigi gin. Neniam en la tutta vivo li devis tracti tian aferon, ca liam estas tro agia por comensi tutte novan metion. La regio argumentis, Onia povas sencapigition, Cio nur havas capon, Onido ne parolu sen sen tazion. Ca ien fine, la dama argumento, Se iel la afero ne estos deze consentita jam nun, Mi ciuin senestepte executigus, Tio cia iam clarigas la causon de la iam aludita extitezzo de la gastoi. Alizione povis el pensi ion plidirindan, ol, gi appartenas al la ducino, mi consilas che vi turnu vin al ci. Ci estas en la condamniteo, vi venigu cin, diris la damo la executisto tui ec rapidis for ciel sago el pafarco. Tui post lia foriro la catcapo capo comensis esti quasau nebula, ciam li revenis cun la ducino, ciam tutte malaperis. Secve, la regio caile executisto circa ocurris cil frenesuloi serciante gin, caile aliai iris returne Alludeo Fino de Chapitro Son Registracio Farita de Nicholas James Bridgewater in Londono Brittio.